Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf aryamq keuvlar shawq mae. Nymq-mr tiqkawv lof-aer bawqkeuv paw-awr, aqdui Aqkaqyaq-euq dawq-anr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Yeqsur kakhof-eu garkawv narhaq kar-eu. Narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Miqyaer nawmaf-anr bosav-awr, tiqnan sair tiqnan Miqyaer-euq dawqkawq barbi siqnya lar jeq taef-a. Teubaqda nae yawqnan navluf narhaq geuf-eu ghaq byaev taq byaev, ghaq baq taq baq, Miqyaer-euq guiqlanq nawq-euq nymrjir khoertav keuvle-awr, nuisar of-eu jeq byanle nya ngae keuvni, nuima keuv-awr narhaq geuf-awr dzawgeuf-awq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr dawqdaq tiqdawq aer ma de. Jaqlaer khoerba baw-aq, pafkuq heugar ga mir-a. Uqjeq khoerba jeq-aq, uqyaer heugar yaer mir-a. Heu aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer dawqkawq nawq-euq maeqshi gaq keuvle gar aermawf-eu mae. Teubaqda nae yawqnan navluf nawq-euq maeqshi gaq keuvlar luf-eu guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer narhaq-awq. Mirtsaq heu khoertav kharjav-eu jeq navmaqtser poeqdzaeq dzaeq-eu-aq, Miqyaer-euq dawqkawq taefmae. Miqyaer dawqkawq taf-aer poeqdzaeq-eu mirtsaq khoertav tiqjeq-iq maqjav-a. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, heuzir-anr daef ngae khawf, nuisar jawrsar biya-awr, heuzir jir nar, nawq-anr jir yawshuif lafkhoer parbi ghofdaef lar-awr, tiqjawr-iq maqshir maqnar maqsaq maqyawf-eu mirkhanq, mqtav mirkhanq-anr Miqyaer nawq-anr sheuqghae-awr bijawr laf taef-a. Nawr mirtsaq khoertav jav-eu pyurshuir myawqganq nawq-euq nymr maqder lerni pov uiq taq-euq khawf, nawr yir jir nar, nawr maqymq nya maqdzaq nya-eu mirnae gardanr maqtsoeq-a. Nawq-euq saflar yir yawshuif yadaef ni khawf, pyurshuir nae maqyeur nya-a. Pyurshuir-aq, nawq-euq yir maqjir-eu yawkaq gardanr arcuiv cuiv tsoeq-eu taefmae. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawqkawq-anr dzawgeuf-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan-eu jeq-aq, heuzir-anr daef ngae khawf gardanr tsoeq-awr, heuzir jir nar khawf, nawr kakhof-eu jeq ya-eu mirnae, nawr jan-eu jeq baqdanae Miqyaer mirkhanq, yif-eu gm-eu mirkhanq, maqshir maqnar maqsaq maqyanq-eu mirkhanq nawr ya-eu mae. Teubaqda nae mirtsaq heu khoertav nae poeqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq dawqkawq mae de. Teumirnae nawr yawqnan navluf narhaq-eu taqbyaer. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu dawqkawq-aq, nuima ghawqshar shaq-aer ghae-eu nuima-euq garkawv maeqnaeq ma de. Aqdui tsawrhaqzaq laer ghae-euq nar, aqsurghaq maqkaq, smrmuiq zaq yawshaq zaq maqaer, nuima lafkhoer ghawqshar shaq-aer maqghae khawr-eu tiqghaq-iq maqjawr paq. Jawr mae lor. Tiqghaq-iq maqjawr-a. Yawqghaq navluf tsawrmawq tsawrkhav deuq maqaer, yaqguq deuq maqaer, smrmuiq zaq deuq maqaer, yawshaq zaq yaqcoeq zaq, murcoeq aqnmr deuq maqaer, lawrkiq zaq deuq maqaer, Kalizaq deuq maqaer, yawpyur yawnav tsawrjeuq maqaer, tsawrhaqzaq laer ghae-euq nar, ghawqshar shaq-aer ghae-eu nuima nae bi ghaqler haw taef-a. Aerkhawf, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqshar shaq-aer ghaelar-eu nuima anrlar nar, yawmuiq-aer khmq-awr, yanzanr-aer yalavshav mae. Nyiq jeq tiqjeq, ghawqshar shaq-aer ghae-eu nuima laer aqjox-aer ghae gar kur-eu ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ghawqshar shaq-aer ghae-eu nuima-aq, nuima lafkhoer kantuivni tiqjeqpaq nae bidaeq taeqtaq, biga taeqtaq-eu lof-aer, ircuf tmq naq-anr gapuf anr taq-awr, maqdov lar nya-aer saqluf gar dur-eu mae. Teulof-aer pyeufluf-eu aryamq lafkhoer-aq, nuima ghaq maqanr ni ghaq byaev byaev-awr saqluf-eu mirnae, noeqtmq khar tiqjeq-iq maqya-a. Smr jeq tiqjeq-aq, Jarlif garkawv heu-anr hawngae, nuima ghawqshar shaq-aer ghae haw-euq tsawrhaq ghawqmya ghaq-euq garkawv boftaq-eu mae. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer nar, nuima ghawqshar shaq-aer ghae-eu laer aer-eu dawq dawrcoeni maqymq-a. Aerkhawf, nuima ghawqshar shaq-aer ghae haw-euq tsawrhaq deuq-euq garkawv boftaq-euq mae. Heudeuq mae. Tiq, yawbae tiq ghaq mae. Yawbav yawhuiq 3 yawnyir 1. Nyiq, Morseq tiq ghaq mae. Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 10, 15. Smr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 9. Oeq, sanqpaq Daqbir khawf tiq ghaq mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 43 yawnyir 5. Ngaq ghaq tiq ghaq Erliryav mae. 1 Sanqpaq yawhuiq 19 yawnyir 4. Kof ghaq tiq ghaq Yawrnav mae. Yawrnav yawhuiq 4 yawnyir 1 hawr-eu 3. Siq ghaq tiq ghaq Beqtuvluv mae. Maqtaeq yawhuiq 26 yawnyir 75. Yaef ghaq tiq ghaq Pawrluv mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 1 yawnyir 4 mae. Tsawrhaq heudeuq-euq garkawv, Jarlif garkawv heu-euq lafkhoer bofanr taq-euq mae. Tsawrhaq heudeuq nuima lafkhoer arnavni ghawqshar shaq-aer ghae haw-eu nga laer, iqnan aqdui ghawqshar shaq-aer ghae-eu nuima anrlar-euq deuq dzawgeuf-awr, nuima sarlar nyani maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq navmaqtser nuima ghawqshar shaq-aer ghae dzaeq-eu ghaq Yeqlaqmir mae. Yeqlaqmir-aq, tsawrngoer sanqbof tiqdmq dmq lan ni boftaq-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, ghawqshar shaq-aer ghae-eu jeq nuima lafkhoer aqjox-aer uvlar taq. Ghawqshar shaq-aer ghae-eu jeq nuima-anr tiqjeq taef-aer uvlar nya-eu maqngeur-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ghawqshar shaq-aer ghae-eu nuima-aq, ghawqmya jeq baqdanae uvlar nya mae. Tiq, tiqjeq-aq, noeqtmq-eu lof-aer maqjav maqya-eu mirnae mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha geufmawf-eu lof-aer maqya nya-eu mirnae mae. Smr jeq tiqjeq-aq, maqpuq maqmawr haw-euq jeq puqle mawrle-eu mirnae mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, nuima cawqpav paq-aer ghae-eu jeq keuvle teurle-euq mirnae mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, keuvle teurle-euq jeq maeqhu nae aqdui yasiq nya-awr, khmq nya-eu jeq maqngeur mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae aqdui-euq khavbaev pyeuflar-awr, nuima lafkhoer kantuivni pyeuflar-awr, ghawqshar shaq-aer ghae-eu jeq pyeuflar-eu mae. Teulof-aer pyeuflar ngae, nuima lafkhoer nuinoeq maqshaw ni yanqler taq-awr, khoerjeq heujeq laer maqsiq larni maqnoeq shaw nyani keuvle nya mae. Teubaqda nae noeqtmq khar tiqjeq-iq maqya ni pyeuflar nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teulof-aer pyeuflar ngaejawr-aq, yawqha-euq ghaq nae ghaqler ma laer khmq-eu taq laejae maqghaqler nya-a. Ngaeq-aer laejae nar, ngaeq-aer saqyanq par naf dzaeqlar gar dur taef-a. Teubaqda nae nuima ghawqshar shaq-aer par ghae dzaeqlar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqshar shaq-aer ghae-eu jeq nuima-anr uvlar-eu huiqdui dui-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, heudeuq mae. Tiq, maqtsaq-eu nuinoeq noeqlar-eu, ghawqmya pov maqtsaq-eu nuinoeq noeqlaeq-eu baqdanae mae. Teubaqda nae nuima ghawqshar shaq-aer ghaelar-euq mae. Teumirnae aqdui-euq nuinoeq heu nuikhanr nae, nuicaer nae, nuidur nae, nuilov nae lor laer aqjox-aer maqngeur nar, aqgeu jeq-aer bipyeuf le laer sheuqpyawv nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuinoeq maqtsaq-eu mirnae, aqgeu paw-aer ciqpyawr-awr khawr ghae khawf, yanrcuiqni ghae-eu lof-aer taef-aer dur-eu mae. Noeqtmq khar maqya nya laer taef-aer nuinoeq anr-awr, nuima ghawqshar shaq-aer ghae-iq-eu mae. Aqdui nuinoeq maqtsaq-aer noeqnya dzaeq-eu jeq-aq, yawqhar yawqha hawteq-awr, hawnyir-awr, ngar-aq, tiqjeq-anr iq gardanr dofler-eu coeqler-eu tsawrhaq maqngeur nya-iq. Ngar beu tiqjeq-iq maqpoeq maqlawq lawhawr nya laer noeq-awr ghawqshar shaq-aer ghae-awr, jaqlaer arpaf-anr bawpov bawlav-eu lof-aer nuinoeq maqya-a. Teunav maqtser, maeqhu paw le-eu gharduq ngar dzaeq tiqjeq noeqtmq duq maqjav nga laer noeqnoeq-aer nuima ghawqshar shaq-aer ghae-iq-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 3 hawr-eu 5, hawr-eu Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer hawsher, aqdui-anr aq jov-aer taf-eu nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq lafkhoer-euq nyiq jeq tiqjeq-aq, yawbanq yawlaeq iqbax mrtaq-euq tsawrhaq tiq ghaq na, yawqha nae mrbanq mrlaeq mrshif taq-euq jav-eu khawfni, Miqyaer-anr iqbax maqsar pyaeq-a. Mrpaq-aer ghae-eu jeq maqmr-eu mirnae, yawqha-euq nuima lafkhoer yawqha-anr iqbax taq-awr, nuima maqsar-eu mirnae ghawqshaq shaq-aer ghae ler-euq mae. Yawbanq yawlaeq maq lavsav-eu mirnae nuima paer-awr, iqbax taq-euq lafkhoer dawqghof dovlar-euq mae. Nuima sarlar duq maqjav-aer, kandui dui-eu khavbaev par pyeuflar nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq lafkhoer-euq smr jeq tiqjeq-aq, yamr-eu gar myaq duidui-eu khawf, aryamq yawcuiv mirnae, mrpaq-aer ghae-eu gardeuq-anr maqmr khmq coer-aer, gar khoer maqmr luiv nya gar guv-awr, khanq ardzaeq-aer lan-awr ghaq baq-ir-awr, nuima ghawqshaq shaq-aer ghae-eu jeq pyeuflar nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 13 tser oeq lafkhoer aer-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq Kaqnaq mirkhanq-anr larkeuv ngae, Kaqnaq mirkhanq-anr jawr-eu aqcawq tsawrjeuq deuq naeq-aer guir yadeuv gar khanqlanr-awr ghaq baq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf aqcawq-euq mirkhanq-anr ya cae geuf ler-eu mirnae mae. Garkawv yawhuiq ngaq jeq tiqjeq-euq lafkhoer, oeq jeq tiqjeq-aq, mawrdo ghaq baq-eu mirnae jawrshar maqdov ni lar-eu mae. Tiqpov nav tiqjeq-iq maqmr banq maqmr laeq-eu khawf, ghawrmawr maqmuiq mawf ngae, jawrshar maqdov mawf-a. Tiqpov nav dzaqdzaq dawrdawr dzaq-eu dawr-eu maqtsaq-eu mirnae, mawrdo ghaq baqlar-awr, nuima ghawqshaq shaq-aer ghae-eu jeq anrlar nya-eu mae. Arkhof lar-euq baqdanae maqaer, nar-eu gawr-eu baqdanae maqaer, nuinoeq nuima keuv khawf, lafjae maqmir-eu mirnae, noeq-eu dur-eu lof-aer maqlar-eu mirnae, nuima ghawqshaq shaq-aer ghae-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv yawhuiq ngaq jeq lafkhoer-euq ngaq jeq tiqjeq-aq, yawmuiq jeq mr-eu tsaq mae laer siqnya khawf maqmr nar, iqbax mae laer, Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima ghawqshaq shaq-aer ghae-eu jeq keuvle-eu dawqpaeq duqpur mae. Khar pyeuflar-eu yawqjeq navluf aqdui baqdanae pyeuflar-eu maqngeur-eu khawf, khar pyeuflar-eu jeq-anr Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer yawmuiq-aer yajanr khof mae. Garkawv yawhuiq kof jeq tiqjeq-aq, nuima ghawqshaq shaq-aer ghae-eu jeq-anr yaghaqler mae. Aqjox-aer yaghaqler ta. Ghawqshaq shaq-aer ghae-eu jeq nuima-anr anrlar-eu-aq, ghawqmya jeq baqdanae taef-aer khawf maqngeur-a. Nawr nuima ghawqshaq shaq-aer ghaeluf ngae, ghawqmya jeq noeqmawr lar, ghawqmya jeq noeqdov lar, ghawqmya jeq noeqshiq lar-awr, khoerjeq tawr heujeq tawr laer noeqnoeq-aer, tiq guv-eu, nyiq nuima cawv-eu, smr khanqlanr-eu, oeq noeqshaq-eu, ngaq ghaqbyaev byaev-eu, kof laqkhaq maqcaer mawf-eu, siq nuicaev maqbiq-eu, yaef nuima maqkeuv-eu, ghoeq yawqhar yawqha noeqteq-awr, ngar-aq tiqjeq-anr-iq gardanr dovler-eu tsawrhaq maqngeur nya laer noeq-awr, gar maqmr mawf-a. Tser noeqtmq khar maqya-a. Nuinoeq maqyif-a. Yuf khawf maqyuf khaler, khawqjaq khawf maqkuir-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqshaq shaq-aer ghae-eu nuima-anr ghaqler nya-eu garma danr mae. Garma heukanr-aq, Aqda Miqyaer hawr-eu Sanqpaq Yeqsur pyeuf mae. Miqyaer-euq lafkhoer-aq, noeqtmq khar maqya-eu jeq maqbaw-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawqkawq Jarlif-anr dawqpaeq taq-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr haw-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr haw nar, yawqjawr navluf aryamq maqcaer pavni noeqtmq khar ya mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, tiqjawr-iq maqpov maqpar lar. Mirnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav yazir keuvni tiqkawv ma laer aer-eu mae. Teumirnae Yeqsur-anr ghoe nar, noeqtmq khar ya mae de. Garkawv yawhuiq siq jeq tiqjeq, nuima ghawqshaq shaq-aer ghae ngae, aqjeq janr nmr, aqjox-aer janr nmr. Yawqha nuima-anr noeqdov lar-eu lof-aer kharngeur-eu jeq taqjanr. Miqyaer nuinoeq nuima tsaq-eu jeq pov-awr janr-awq. Sanqpaq Daqbir khawf, ghawqmya pov nuima ghawqshar shaq-aer ghae-eu lafkhoer jawr-euq mae. Aerkhawf, ghaqler-eu garma pov-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 42 yawnyir 5 hawr-eu yawhuiq 43, yawhuiq 69, yawhuiq 88, yawhuiq 102, heudeuq-euq lafkhoer boftaq-euq, sanqpaq Daqbir ghawqmya pov aer-eu, Ngaq-euq nuima-or, aqjeq ghae-eu nuima sanqyanq myaqsaef le laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mrpaq sarpaq-aer ghae-eu jeq maqdawq ni yawkawr-aer mr-awq. Tiqjeq-iq maqjanr ni bijav ngae-aq, byov-ir-eu maqngeur-a. Myaqlar-eu taefmae. Yawqha-euq nuinoeq naeq-aer gar mr-awq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, yawqha-euq nuinoeq-anr paf-awr, Kali-euq aerdawq yabi narhaq geuf mae laer aertaq-euq mae. Aqdui Kalizaq deuq, yawqha-euq nuinoeq nuidur-anr yayanr mae. Maqmuiq-eu jeq maqtsaq-eu jeq-anr taqshar noeq. Yawmuiq jeq-anr taef-aer sharnoeq-awq. Kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr mr-awq. Miqyaer-anr noeqtmq-awq. Daqbir yawqhar yawqha-euq nuima-anr Miqyaer-anr noeqtmq-awq laer aer maeqnaeq-eu mae. Aqdui-euq myavnuiv shaqyanq-anr taef-aer maqhaw ni, Miqyaer-euq baoq-anr khawf, nuima ghaq khavlar iqlar-awr ghaq anrlar taef-a. Miqyaer-aq, aqdui noeqtmq duq uqdzan mae. Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-eu jeq yawkhav khav-aer mrghanr-awr mrdeur-awq. Aqyawf-aq, nawq-euq nuima-anr ghaq lanqnaeq laf taef-a. Jarlif-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awq. Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr yawmuiq jeq bidov lar nya mae. Nuima ghawqshar shaq-aer ghae-eu jeq keuvle khawf, nuima ardzaeq-aer maqcawv nar, Miqyaer-anr noeqtmq-eu jeq maqbyov-ir-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq laer aer-eu mae. Jarlif heudeuq-anr gui nar ghaq yalar mae. Kalizaq deuq laqkhaq caer-eu jeq-aq, caer-eu jav ngae taef-aer ya caer-eu gar aer-eu taef maqngeur-a. Aqmyanluf aryamq maqtser pavni caer-awq. Aqjeq mirnae aernar, noeqtmq duq jav-eu mirnae ya caer mae. Iqbax sharpyaeq-awq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer iqbax anrluf-eu mirnae, ghawqmya pov shafdawr-eu jeq uvlar-awr, yawqhar yawqha iqbax taq-awr yarkhaq dar-eu mirnae, ghawqshar shaq-aer ghaenya-eu mae. Aerkhawf, aqdui iqbax pyaeq nar-aq, Miqyaer sarjax yif-eu mirnae iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae. Aerkhawf, aqdui iqbax jav-eu maqaer dovni yaftaq nar-aq, nuima paer-eu nuima cawv-eu aqcawq-anr noeqdoer-eu iqbax maq lavsav nar, marnar nar-eu lof-aer nar-awr, naryar narkheu taq-awr, nuima lafkhoer maqsar marsar-aer ghaelar-awr, nuima ghawqshar shaq-aer ghaelar-eu jeq pyeuflar taef-a. Naryar narkheu taq-euq marnar-aq, javghaq yawmuiq-aer maqlaeq nar-aq, maqtaqler nya-a. Teulof-aer dur mae. Aqdui Kalizaq yawqha gharduq saflar paw yawkhav-aer ya lavsav-eu mae. Shiqshaq jir ghawrmawr khawf ya lavsav mae. Aqdui ghawrmawr Miqyaer jawrduq pyeuf-eu mirnae ya lavsav mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqpaq Daqbir ghawqshar shaq-aer ghaeluf ngae, Miqyaer lafkhoer yawqhar yawqha ghaq bif-eu lof-aer, nawmaf khawf mr-awq. Aqdui khawf Miqyaer-euq lafkhoer noeqtmq khar yalar taef-a de. Ngaq-euq nuima nawq Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Aqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr-eu dawqtawvluf, Miqyaer nae bae guiqlanq khoertav. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav pyeuf-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma.